Saluton carai el la Orienta Parco, Osterpark, che mi por la unua foio post multe da monatoi, de nove practicis mian confuon citie. Do, mi esas tre felice pro tio, cai bonvolu giui la belan veteron se vi povas. Restu con ni, con medito con ni, danko. Saluton kai bonvenon ania nova Zamenhofa medito. Cinocte mi legos por vi kai kun meditos kun vi sur el tiro. Kiu venas el gazet articolo el la esperantisto iaro 1891 kiu trovigas en pagio 123. Vane quelcae amicoi attendas che la riciuloi au la gravae personoi cae societoi au registaroi al ni helpu. Cae vane ili pensas che la prospero de nia afero dependas de la helpo de tiui, ne contraue la helpo de tiui dependas de la prospero de nia afero. Tion ci ni ne devas forgesi, cae tial ni ne devas sidi sen labore cae attendi helpon della potenzuloi. Carae ciui, citiu el tiro pensigis al mi pri la complexa rilato ciu estas inter la subtenantoi de afero cae la potenzuloi. Frapis min la aliro de Zamenhof al tiu rilato, char mult foie oni plendas che la potenzuloi ne comprenas nin malgrau la facto che ni estas la iustai, pravai, giust opiniai, merilate alla fero mem. Giuste pro tio mi volis substrechi tiun interchangion de posizio inter causo cae efico. Do, la prospero de afero dependas de la subtenantoi, cae la potenzulo el venos nur poste, char ili desiras pruvoin evidentain factoin antau ol investi en aferon. Cai do la instigo cun mediti cinocta estas ciom da foioi ni riscas meti en malgiustan locon causon cae efficon. Dankon pro via attento, gis morgau cae ciel ciam antauen sen fine.